Njaba mawuphupha ubhabha ubaleka. Thokozani. Soloko ndiphupha ndisesikolweni kodwa ndaphuma kudala esikolweni. Kaloku mawusoloko uphuma esikolweni waphuma kudala. Kuyafuneka wena ukuthi uyacaca uba kukho isikolo sakwamoya sakwadlozi sakwasiprofethi ozongena kuso. Ukuphupha ulahlekile usendaweni ongayaziyo. Maphupha kaloku ulahlile kaloku abathakathi bayakuthwebula. Sendaweni ongayaziyo bayakuthwebula abathakathi. Thokozani. Ukuphupha abantwana abancane bacelela bacele eh, mababhale kakuhle kaloku bacelela akubanake kuchazani. Ukuphupha abantwana abancane bekucelela ubanake senzeka le ngodikoloshe labo. Thokozani. Thokoza mkhulu, ukuphupha ihashe lihamba phambi phambi kwakho ngelinye ixesha ndiliphupha.